Kardom, KAT News along pen neli Abraham Tisso. Pini non neli kedo ladak Taralangso Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso aklam alongsi neli dolo. Pini lake niphai 17, Thangthang achiklo, lasi ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje pini an ke nithom nangkepleng ahut anlo, lapusi dak pining kopipi si ilitum kethek ponlongji ma labangso abang nelitum isi pen isi nanglitum aphan kepaklang bani aphan nelitum bor-i ponpon, lake Thong Nokbe akumlin alongsi nelitum dolo. Lapusi non nelitum isi pen isi nelitum aphan paklang bani aphan bor-i ponpon. Non ilitum angno nongnam kachethang klong Bollywood actor, ilitum Karbi Angbong pen inut Bollywood along kacheparjan abangphu ilitum angno si dolo si. Alangli pen ilitum kachini ponlongji aphan. Si sir, nangli pining labangso ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje, la aningkanvang lapen pining angbong kopi akacheprek si nangli pen kethek ponlong? Mane, kacheprek alam ke abang ke lapu helo. Aningkanvang ta henone lo he. Aningkanvang ta me-o lo. Ta pining ta mane aningkanvang si asapso cheprek cheprek do mo didi. Lasi pining ta chuning pen ke kacheprek, chuning pen aro bisi lang me muchot. Sone. Mane pamo neli guri lo lapu he. Lapu sariphale ta damlo he. Lapu side, lapu side ta damlo lasi. Chuning kave ahormu ta do. Di? Kalang. Lasi kacheprek abang ke do. Lasi pining abang ta me-o. Mate ison alam abang lapu helo, pining abang ba asapso bordom pini ke nini lo ke di. Asapso pini monit kom chet nang na bordomon. Ke, ta mo ajo abang chin dala he. Ta bordomon non arni yangsam lo, lasi non abang la-an aningkanvang ason de monit ke dobom. Ta pining abang monit kom ri nang na ketheklong. Ta bad baki abang ke me-o lo ta, okay. Sir, la non nangli pen ta laso alam pinpur ponthulo je pining abang ke, mane nini akepleng ahut an sitame armu kachingrum abang pining ing-ar alongsi thek ponlo. Lasi labangso armu kachingrum kang-ar-idet, kopi apotsi kang-ar-idet, nangli kopisi kethek damlong laso abang? Labang neli ta la-an ke neli ingtun te ta. Mane simple alam lo he. Oi. Monit ta chingrum jodi dodet pulote, problem abang ke tangka problem do apka hai bon. Rat atum pine atum keduk kesung pine lahai dokok ta thek. Lasi sob ta kevangji aphan ke aning hanglo. Nanglangdunji aphan ke festival ke ningkan isi pen iphoi vet mate di. Anke penang ke 52 years kechoklo. Lasi ini ke monit do nangji pulo, seta la-an monit do-edet asonsi theklong neli abang he. Lasi lalo rat atum pini akesung dokok ajoine ta hai bon. Oh, acha, acha. Maybe. Jasemet abang kesung pen ajok ta hai pu alam lo ke di. Ini la ilitum akhei atum sitame mane emethang ajutang aphan katengne lapen ke kamili pu abang kalidet ta hai mate. Kali pu abang kali. Oh, acha, la kadure apot abangsi kadure abang apot abang. Acha, acha. Labangso kadure pen apotsi pining abang armu aphan kachetong avedet pusi pu nangkok pon nangkok ke, penap penapdik lake, tho ephrang alam sudah lang apot labang pudek thedal he. To lapusi kosonlo kevangjilang apharman aphan nangli la Karbi arat aphan emethang ajutang kapachingthur aphan kopi pensi nangli pisi than ponji? Mane lake neli ta kosonlo pu. Mane kali moning ke abang di, pining ta henone lo he, me-o lo, keprek jek ta ason ta dolo, ketheklong me-o lo, seta problem abang asapso monit abang kachetong kom ri nangnak laso aphan chot mate. Lasi ba labang moning abang ke ansose monit ke-ong di. Ji aphan he. Hala abang ke la nanglitum ta buji po ta he, rat atum ta he. Hala abang lo, main ke. Hala ison abang, mane angdeng kaprek abang, mane lar pon nangpo penang anak kam abang. Oh, la, la, la. Oh, la, la. Choro lo sir nangli pen chetong lo. Keret mate la traditional cum craft exhibition and laso sub committee along henang lelo, dak itum aman kedo ni atum do, lasi alanglitum along pen la kesoi keret kephir kethak, laso aphuthak ethe theni alangtum pen kachini ponlongji aphan alangtum pen chingki pon nang. Ta ni pining lake ingdeng 52 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje pini an ke panini kepleng arni lo. Si ladak labangso hithi along pen nanglitum pining labangso ason nanglitum pipisi mane kebi pon labangso aphuthak mane than pon ik. Kardom. Ilitum dak pining 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso mesen me-et pen kepachunji aphansi Tirikam ahin pen isi isi ason sub committee senglo, laso sub committee ateng pen nelitum abangke traditional cum craft exhibition sub committee lo. Lasi nelitum labangso sub committee along abangke ningkanvang asonsi, isivet asonsi pidolo. Pe ri pindeng sumpot Karbi akhei atum ajutang jubat laso bavir vedetji apharman labangso penang an thek reset kethak kephir kethek atum sitame ladak kepaklang lapen alanglitum alon kepidun pen ladak alangtum chojor cholang laso avarsai dolo. Lapen thu ilitum a-Karbi atum thot ilitum kaike hem choboche apharman lapen ke ilitum kaike choklem chodam labangso amo, tar, beleng, hoton lapen ke kesoi keret ahormu ason ason dak nokek nopak pen chenglok ason ason dak paklang lapen ke kachojor do. Lasi labangso adim along pen ilitum penang an Karbi akhei atum tame chojor cholang avarsai tame thekdun longlo lapen ke Karbi akhei atum tame theklang. Lapen itum ajutang jubat kaike tame rengdok rengni pen padoverji aphan ansosi kepangtang ponji aphansi ilitum Karbi akhei atum ta non bor-ibomlo. Pining an ilitum chetheklong abangke alon ta penang dolo. Lapen ke mesen me-et pachunji aphan ilitum tame ladak a-committee ahin pen nelitum labangso sub committee ahin pen nelitum langdun charlo. Kadokave ta mesen me-et pensi vanglang, pitumi pini an abangke alangtum rengdok rengni si dolang. Botor bukan sitame non ateng pu jetik ansosi kepangtang ponji aphansi nelitum sitame un an kabor-idunlo, ilitum dak sub committee atum an sitame do-an chingvai chingsai pensi ilitum Karbi akhei ajutang jubat ansosi kepaklar lapen kepangtang pon along atum cherap chetodun nang pusi nelitum ba mathalo. Ke ladak labangso kesoi keret along si nangli si dak kebilo mati di. Kalang. Lasi labangso kesoi keret ason nangli pen in, penang an ason nangthan nangthan. Than-ikji la. Tapi lang. Oh. Neli along la lumplak do, anke la hor chubak lo he. Hor chubak dolo, lapu abangke an chubak pulo he lahai abang. Lahai cholo, hoksak pen do. Son ta an ong-e he. Acha. Kejor kelang ason nangliphan pining ko-an akeme do? Pining ke atumi tumi dik mat ke an monit ave he. Pini abang kosonji ne ho. La apor lang-ikdet cholo. To dak pen non an nangli la ko-an bak nangnang? Pulo masapso dambom he. An ong-o ke kali. Sel o-e. Nangli konat pensi vang? Neli Phuloni. Phuloni. Center pen he. Nangli kurni than-ik ra hedi. La nangli lahai la kasonse kadokave kethak kephir laso ahormu pen nangli nangthan-ik ra tha tai. Neli men Serlin Teronpi, lapen ke nelitum kevang ke ladak Diphu Rongcheklam pen. Lapen ke neli kulat amen abang ke Kronjang akulat pusi ki-ik. Oi. Lapen ke nelitum lahai lek, lek bruspin, oi, lapen ke lahai peri. Oi. Pini Chaihong Thor, oi, lapen Vankok, oi, Poho, anke lapen ke Choi Jacket, oi, lahai si kethak. Acha. La kadokave nangli pen tong kasonse ponlo ma mate nangli along anung kaprek nangcherapdun abang dolang? Ini ke nelitum ke nelitum hem isi det si kasonse he. Oi, oi. Purial hem isi lason si kasonse. Oi, oi. An koson lo non labangso la ingdeng 52 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangtum la kejor kelang me-iksen ma? Me-iksen lapen lo. Te nangliphan lahai kadokave komatlo lahai ke kasonse kephir kethak along nangliphan aning nangpethedun lapen nangrapdun si abang? Nangkerapdun ke abang lahai hem isi la nelipo nelipei atum. Oi. Anke la nelibong latum na. Komantu pen anta nangli lahai ke kasonse kacharlidun kepangcheng? Kepangcheng ke mane kechengsi aphrangsi abang nelitum aphrang school dun ahut he. Oi, oi. School dun ahut abang la nelipo nelipei atum si keklem na he. Oi. Lapen ke ladak pensi ke klem bom, klem bom, charlidun bomlo he. Oi, oi. Lahai lo. Ke non abang non tu anta. Lah, di. Klem bomlo. Oh, ke la non labangso Riso Nimso Rong Aje tangdetlo tangte ke nangliphan jongsi komatne atum di lahai nangli along pen lahai nangli kodak lahai pen kenangji dopte kodak nangliphan nangkahumri nangpo pen? Nangkehumri nang ke ladak Diphu Rongcheklam. Oi. La pini la medical college adung het lo. Oh, nang hadak si nangtum mane laso akulat chebi-ik le. Oh, mane non ko bang apartment akulat ke avelang he. Oi, oi. Seta neli la hem along bang mane nanghumri ta che. Oi, lapu. Ai, ta, ta. Choro-ik parlo nangliphan ta. Dak ilitum angno, alangli MS Tokbi, retired ranger, lapen ke APHLC along, Dhansiri APHLC along alangli amei pulo. Si non alangli along pen sitame labangso ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje aphuthak ethe thini, alangli pen tame lamthe arjupon sinang. Sir, nangli pen pining labangso ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso alir alon alam nangli pen than-ik det. Oh, la non KYF mane 52 angdeng le di. Lasi monit aphai pini bang asap-o ongjet. Atumi bang unde avepin. Lasi neli ta matha le people ma buya le. Acha, acha. Sita ahormu bang arlo alam chini MLA mane dorma pipedet. Amat dorma longledet ma laso asap tangka poisa. Oi. Laso kasi sak dokok. Lasi la nangkelang do aphai bang komsom le. Acha, acha. Lasi la next bang ke lason mane kisik po tahai po department atum ta. Oi, oi. Ba la council kachari kethe keding atum ta. To chisik chedang ta tahai po next bang ke. Ta non du bang ke lasonsi bang atum chethan he. Oi. Contract bill ta longledet pu. Lapen ke dorma pen ta longledet pusi pu. Laso amatsi mane kelang aphai bang asap-o komchet. Oh. Lasi ne mesen le. Oi. Pu neli ta langlo. Lasi laso kelang pen ilitum ning arong ta dolo. Oi. Lasi ilitum a-identity lake mepik. Athe pima la ilitum la Karbi Youth Festival le ave pute ilitum aphan pirthe adang mane nangchini bang ave. Lasi ilitum ko-an ma pangtang thek ba pareng thek. Oi. Lake ilitum arideng si do. Oh. Lasi neli ta cherap chetun bomji. Ba hirjume ta pidun bomji la, itum dana chetongdun akorte ingjir atum aphanta ba delegates korte ingjir aphanta hirjume pidunlo, lapen ke la angtan kedo Karbi Anglong ba angtan kedo korte ingjir Karbi arat aphanta, lasi lason KYF jitu Karbi Riso Nimso Rong Aje along kaita pu nangcherap nangchetun ver nangji pusi neli choningrilo, pe nangdun nangpo, ilitum a-culture laso kepareng verji aphan. Lasi neli choningri ingtung lapu le. Sa la alir alon abang ke aningkanvang aphan pining budget asonsi nangli pen ta ketheklonglo ma mate koson abang? Oh, alir alon abang ke asap-o standard chelo. Aningkanvang pen lang te he. Lasi neli ta lasi asap ning arong le. Lasi ansose ilitum upgrade pon thekver pute le me-olo. Kalang, kalang. Lasi choro le. Oi. Mane la itum a-culture alongsi ingchuklonglo pulo tangte. Oh. Ilitum akhei ta mane kangcholo. Oh, kalang lo. Kangthek le di non nangli. Oh, lalo. Acha, acha. Lasi neli ahin pen ta ning chethelo. Mo next ba ansose mepo. Acha. Choro par. Abang ke kachethang klong Vimla Hansepi. Alangli, oh, Vimla and Associates. Alangli kulat alongsi non ilitum vanglo lasi. Alangli products di alangli pen la kadokave kaselam pon ahormu aputhak isi pen isi alangli along pen le ilitum non chini pon nang. Cha ma'am, nangli pen la kasonse nangli kaselam pon ahormu hedi, la kopi pusi kaselam pon, kopi pensi kaselam pon, bangso isi pen isi nangthan-ik det. Mane hedi, ilitum along ke hedi athe sere pine pine do-o mati. Oh, anke thu la athe sere chujorlo te ador kom he. Oi. Seta lahai keklemlo pulote a value abang added po. Acha, acha. Anke la itum sika phodim ta lake 100 man unlo. Acha. Lason ala papi kamji aphanlo he. Acha, acha. Ini sophu punon ta itum chujorlo te ilin sika ithum sika phovet mati. Oi. Non ke seta lahai bonai lote ako ador pathe pon me thulong. La beautiful la level lahai dolo te hedi, oi, oi, anke me pon upo. Lason lo. Anke ne klo thai, thu thai titi. Oi. Choi si previous nangpo. Oi. Previous besi lahai klem lote asap ale ta dopo he. Ale dopo. Lalo, lalo. Anke laso kejun pen, di laso juice kejun pen. Kopilo itum health aphan pi. Yes, yes, it's very good for health. Digestion aphan ta melo. Acha, acha. It's some fruits. Fruits pen si bonai angse. Labangso ahormu komatne abang akenang dokok pulo tangte laso kelongji aphan koson kopi atovar la. Just take my number. My number is there. Ha, ha. The number along anon, or they can just call me, I'll provide them. Ha, ha. Ladak Karbi Anglong headquarter Diphu along tame la nangli kolat lason kebi pon kanang nedom. Non avelang. Non avelang. Seta I on a plan. Oh. Ha, ha, planning bom lang he. Ha, ha. Chorolo, thank you so much. Pini niphai 17 apharman, ta mane la Karbi Riso Rong Aje nini apharman kapechok along, la kadokave non itum thek ponlong tanglo, itum lang ponlong tanglo apotsi non abangke la kat channel ahin pen lapu-ansi pini apharman ke kangton-iklo. Dome thakme, kardom.